Makannya enak banget. Maaf bos, tadi kita makan nasi padang. Habisnya kita bosen makanan istana mulu. Sayur sop, sambal terasi, tahu, tempe itu lagi. Oh, kerja yang benar. Tuh ngapain tuh? Main batu tuh. Lap terus sampai kinclong. Sekalian noh, genteng, lapin. Basah kena hujan. Ya, tapi Ayu lapar banget ya. Kagak ada makan sebelum selesai kerja, eh. Kapan selesainya sih, Nyonya? Dari tadi pagi nggak ada tanda-tanda isomanya. Ntar malam kalian baru boleh makan. Jatah Ae kasih ke Heni aja deh, Nyak. Kasian, mukanya udah pucat banget tuh. Udah, ya. Kagak usah drama. Udah, Nyak mau ke salon dulu. Awas sih, ada yang keluar rumah. Baru sebulan sifatnya udah berubah. Dulu aja mukanya manis banget, ngomongnya lembut. Sekarang setan aja takut nih sama Nyak nih kalau ngomel. Jadi kangen ibu. Tuh Nyak gatel nih, kayak ada yang ngomongin nih. Heh, ntar lu berdua Nyak bakal ajak ke hutan. Ngapain Nyak? Mampir ke rumah tupai? Nyari buah-buahan buat kalian makan. Mulai sekarang biasain makan buah-buahan dari hutan. Kayak kampret dong. Udah, terima nasib aja. Udah ah, Nyak mau bersenang-senang, perawatan from head to toe. Me time. Bye. Kita nggak istirahat dulu nih. Nyonya, kasihan si Heni. Wah, kesempatan yang bagus nih. Ayo tinggalin mereka di hutan ah. Ya boleh Nya, ayo Ayo cobain, aku pengen permen. Semoga aja ya. Kita coba. Bola, boli, bola, boli. Jadilah permen. Wah. Bener-bener ulekan ajaib. Makasih ya Allah, makasih kakek. Walau cuma seminggu nih keajaiban ulekan, tapi semoga bisa bermanfaat ya. Amin. Wow, mantul nih, mantap betul. Ya, sekarang minta pindahin ikan batin ya buat sekolah besok. Kayak prasmanan bakal ke sekolah. Ya mintain roti aja ya. Ya udah ya, Nya. Bola boli, bola boli, jadilah roti. Nih, simpen buat bakal sekolah. Ngapain disimpen ya? Makan aja sekarang, kan besok tinggal bola-boli lagi. Iya bener. Oh, amazing. Semoga rezeki Aye sama anak-anak Aye nambah dan jualan gado-gado Aye tambah laku. Secara kita kan udah ditinggal sama Babe bertahun-tahun, ya. Sekarang dikasih rezeki ulekan ajaib. Aye mau coba lagi ah, ini ulekan. Bola boli jadilan. Aduh, makasih ya. Lu emang ulekan ajaib. Bisa ngebantu gue. Hah? Ngapain lo ngobrol sama ulekan? Pakai bilang makasih lagi. Daripada gua ngomong sama lo. Lu sama abang sendiri aja kagak ada sopan-sopannya lu ah. Abangnya aja kagak ada sopan-sopannya sama adeknya. Ngapain lu? Minta duit lagi lu ya? Ya, Daripada gue minta kaya, emang lu pesugihan? Pinjem duit dong. Ya, kagak enak buntut deh. Baru buka, dia minjem duit-duit aja. Nih kacang mau bawa. Beneran diraup sama dia loh. Wah, punya abang kagak ada gunanya loh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nya, nya. Nya lagi ke pasar. Ngapain ke pasar? Beli softball. Hah, softball? Ya belanja lah. Ngapain belanja? Kan kita tinggal ngulek sambil bilang bola boli, bola boli. Keluar dia apa yang kita mau. Ini pada mau ngapain? Ngantri beras. Tuh abang lu katanya bilang ada ulekan ajaib. Mana buktinya, mana? Ulekannya mana? Ngapain? Abang mau buktiin ke temen-temen abang kalau kita tuh punya ulekan ajaib. Ya abang ember ya. Keceplosan. Udah, di mana ulekannya? Yang ngumpetin. Ada apa guru? Kok guru bisa kalah sih sama musuh? Ceritanya panjang anakku. Semuanya dimulai dari... Ah, susah. Kalau diceritain secara detail, nanti durasinya over kek, nggak usah. Intinya, kakek sudah tua dan kakek kalah oleh kedua penyihir Syahrini. Syahrini penyanyi kali ya. Makanya, kakek ingin kamu membantu kakek merebut kembali istana dari tangan jahat Syahrini. Kalau guru saja kalah, apalagi Suta kek. Ya kita belajar dulu lah, agar kesaktianmu makin teruji klinis oleh uji laboratorium. Iya, bantuin kami. Nanti kalau misalnya bisa bantuin kami, kita kasih hadiah banyak. Jangan banyak-banyak, nanti kita habis. Mau dandan kek, mau ke salon kek, tetep aja tuh muka kagak berubah. Berubah sama Power Ranger, gue berubah. Hah? Sekarang gue tanya sama lo, siapa ratu lo? Ye, sekarang sih lu. Sekarang lo cepet ke dapur. Pisahin lo bawang putih sama bawang merah, ntar berantem. Kayak film-film. Nih, sekalian nih. Hei! Gimana? Udah ketemu? Ih, ketemu Ratu. Wah, makannya enak banget. Maaf bos, tadi kita makan nasi padang. Abisnya kita bosen makanan istana mulu. Sayur sop, sambal terasi, tahu, tempe itu lagi. Lu aja lu pada. Gimana keadaan si raja sekarang? Ada bos, mereka sembunyi di rumah dalam hutan. Bagus. Sekarang kita jilok mereka. Sekarang kita culik raja, kita penjarain di sini. Ciloknya kapan bos? Culik! Gua sihir ya. Bu, kita yakin nih mau tinggal di sini. Malah banyak nyamuk lagi. Gak apa-apa, sementara. Udah, nanti kita beli AC. Tapi kita jual dulu nih rumah. Kalau dijual rumahnya, terus kita tidur di mana dong? Di AC. Kamar dukun? Kok kamar dukun? Gelap. Temennya yang satu lagi kemana? Lagi konser. Ini lu penyihir apa musisi? Udah kalian berisik, ngomong mulu. Akan kuikat kalian berdua. Hah? Deket gini kayak sawi ah. Kamu apa kata ibuku? Sekarang akan kubawa kalian ke istana. Tolong! Tolong! Aduh. Putri, kenapa Tuan Putri? Roman lagi seneng nih. Loh, kok ini lagi panik? Tuan Putri, ada apa? Ayah sama ibu diculik nih. Hah? Perasaan tadi kita di luar nggak ada orang yang masuk ya? Tadi perasaan di luar nggak ada siapa-siapa deh. Wah, ini nggak bisa nih didiemin nih. Pawal! Ada apa, Pati? Kayaknya lagi rame-rame gini. Ada pesta ya? Pesta gundulmu pesta. Ini tuh Raja dan Ratu lagi diculik. Loh, kok bisa? Sudah, pokoknya kita harus ke istana bawa Raja dan Ratu ke rumah. Tapi kan istana emang rumahnya Raja dan Ratu. Oh iya, betul juga ya. Yaudah, gini aja kita kesana sekarang. Aku ke